Aningaasaqarneq, aningaasanut koruuninut oorinullu taamaallaat tunnganngilaq. Aningaasarsiorneq ingerlallualissappat taava aamma inuiaqatigiittut tamattaallutik peqataasinnaassuserput qaffattariaqarparput. Tassanilu eqqarsaatigaara ilinniartitaaneq ukiorpassuarni sammineqarnikuugaluartoq, ukiuni makkunani samminerunissaa suli pisariaqarpoq. Nalunngilarpummi ilinniartitaanikkut aammalu kikkuugaluaruttaluunniit assassornermik ilinniartitaanikkut, atuagarsornermilluunniit ilinniartitaanikkut, inissisimalluarutta aamma peqataasinnaassuserput pitsaanerusoq. Taamaammat siullertut aningaasarsiornikkut iliuuserisariaqakkatut taarusuppara ilinniartitaaneq. Aappaattut aamma aningaasarsiornikkut soorunami inuussutissarsiutit nutaat pilersinneqartariaqarput. Ukiunut kingullerni aatsitassarsiorneq, uuliasiorneq, annertuumik sammineqarpoq. Taakkulu aamma sammiutigalugit allanik aamma sammisaqartariaqarpugut. Tassanilu uagut tikkuarparput namminneq pilersitserusussuseqartut inuit periarfissagissaarnerunissaat inuussutissarsiornikkut siammasinnerusumik ineriartortitsinissaq orninniassagatsigu. Kingullertullu taarusuppara aamma aningaasarsiornerput ingerlalluassappat ullumikkumut aalisarneq suli aningaasarsiutigalugu pingaarnerpaatut inissisimammat. Tassani pisuussutitsinnut paaqqinnilluarneq, atuilluarneq, piujuaannartitsinnut tunngavigalugu ingerlatsisariaqarnerput taarusuppara. Taannaavormi aamma avammut tunisaqarsinnaanitsinnut aqqutissiuussisuusoq, aalisarnerullu aamma ingerlalluarneranut tunngaviliisuusoq.